Si je vous dis conduit d'évacuation des fumées, à quoi pensez-vous? Il y a chez les particuliers la cheminée reliée au feu ouvert ou encore à l'insert. Et pour les professionnels, le conduit qui est relié au hôte industriel. Une petite flambée au salon, rien de tel pour passer l'hiver au chaud. Et si vous avez ce plaisir, vous savez que l'entretien est indispensable. Dans le commerce, vous trouverez des bûches de ramonage. Attention, leur utilisation n'est pas suffisante. Les contrats d'assurance stipulent qu'un entretien régulier est requis en fonction de l'utilisation. Cela signifie tous les ans si vous utilisez votre cheminée de façon quotidienne ou presque. En cas de sinistre et de départ de feu au niveau du conduit, l'intervention de votre compagnie d'assurance sera conditionnée à cet entretien. Vous devez donc annuellement faire appel à un ramoneur professionnel. Le coût de cette prestation peut varier de quelques dizaines à centaines d'euros. L'attestation délivrée est la seule preuve acceptée par la compagnie. Les restaurateurs et professionnels de l'Horeca sont eux aussi soumis à cette obligation. Mais pour eux, il s'agit des conduits de hôtes. Je suis ici avec l'un de mes clients. Bonjour Sofiane Potage. Bonjour. Vous êtes frituriste et malheureusement, il y a quelques semaines, vous avez vécu un incendie. Oui, malheureusement. Alors, il s'est passé que nous étions en train de préparer notre mise en place pour le service du midi. Et je me trouvais ici en train de préparer mon comptoir frigo. J'ai entendu un bruit étrange, je me suis retourné et j'ai vu de la fumée apparaître aux évacuations des hôtes. Et quelques temps après, des flammes sont apparues. Donc nous avons enclenché notre système d'extinction automatique, ce qui n'a pas suffi. Donc on a pris l'extincteur normal et on a su éteindre le feu. Par après, on a contacté les pompiers parce qu'il y avait encore de la fumée, etc. dans les appartements au-dessus et ils sont venus tout éteindre directement. Et donc, une fois les pompiers partis, la première chose que vous faites, c'est appeler votre compagnie d'assurance. Oui, bien sûr, on a contacté directement la compagnie d'assurance. Ils nous ont demandé d'où provenait l'incendie. Et a priori, bon, ça ne venait pas de notre friterie, ça venait de la part du dessus. Et par la suite, ils nous ont demandé l'attestation comme quoi on avait bien fait les entretiens des hôtes. Et ce qui a été fait en temps et en heure, bien entendu. Et c'est cette attestation qui a justement permis l'indemnisation. Sachez que les compagnies d'assurance exigent que votre matériel soit entretenu par des professionnels 1 à 4 fois par an en fonction de l'utilisation. J'espère que cette capsule a été utile. N'hésitez pas à laisser vos commentaires et je vous dis à bientôt pour d'autres conseils.